Ers graddio yn Aberystwyth, y tri peth sy'n aros yn y cof am y Prifysgol. Y gyntaf, y cyfeillgarwch oedd rhwng ni fel myfyrwyr a'r darlithwyr. Achos bod yr adran yn weddol fach, oedd e'n hynod o gartrefol, a ni'n cael cyfleoedd i drafod pethau yn fanylach a cyfleoedd i fynd jyst i noco'r drws gyda darlithwyr a siarad yn ddyfnach os o'n i eisiau. Y cyfle hefyd i fynd ar lleoliadau gwaith, y profiad gwaith, oedd hynny fel rhan o'n cwrsi yn rhywbeth gwerthfawr i fi. Byddwn ni'n gallu mynd mas a gweld sut oedd y byd gwaith yn gweithio a wedyn dod nôl i'r ystafell ddosbarth fel petai a nodi'r holl beth lawr. Mae darlithoedd yn ni'n dysgu ni mewn ffyrdd gwahanol. Mae rhai nhw'n dysgu yn y ffordd o mynd trwy esiampl a wedyn dangos ni sut mae'n gweithio trwy'r esiampl. Ble mae rhai o darlithoedd arall yn mynd trwy'r theori gyntaf a wedyn mynd trwy esiampl. Ond mae nhw'n dewis y ffyrdd sydd gorau i'r modiwl a mae'n gweithio'n dda iawn. Y peth mwyaf sy'n aros yn y cof am y darlithwyr yw pa mor angerddol a ymroddgar o'n nhw yn y pynciau o'n nhw'n dysgu ni a'r ffordd oedd hynny'n cael ei trosglwyddo i'r myfyrwyr. Rhan gorau'r cwrs, fi'n meddwl yw jyst gweithio dy'r darlithwyr. Maen nhw'n rili neis a rili gyfeillgar a mae'n neud e'n hawdd i ddysgu. Mae hwn yn hefyd yn wir gyda fi'n siŵr lot o bobl arall yn y brifysgol, nid dim ond yn yr ysgol fusnes. Ond mae'n y dan gorau i fi o bod ar y cwrs yw cael darlithwyr rili neis a rili gyfeillgar. Maen nhw'n helpu chi dy unrhyw beth os chi'n stycar a maen nhw jyst yn neis i siarad a fyd. Mae'r llyfrgelloedd Huw Owen a Llyfrgell Genedlaethol sydd ar garreg y drws wedi bod yn hynod ddefnyddiol i gallu edrych trwy'r holl lyfrau, yr cylchgronau, cyfnodolion a'r deunydd digidol hefyd. Mae'r ffaith bod darlithoedd wedi cael ei recordio yn hynod gyfleus i ni fel myfyrwyr, lle o'n i'n gallu mynd yn ôl a gwrando ar y darlithoedd yn ein amser ni'n hunain i adolygu neu i tran ysgrifennu asyniadau a hefyd y mynediad o ddanu i'r bwdddi gyda'r holl adnoddau posib arno hwnna hefyd.